Жамайка Токонова жана Гүлкайыр Айбаш кызы. Бийкештерди бир алгы менен колдоп койбойлубу? Өнөрдүгө күрөккө багып чыктым. Өнөк чыкпай балдардан алыс чыктым. Майрамын улуттуктап энелердин майрапамдын обонуна салып чыктым. Майрапамдын обонуна салып чыктым. Кыздар чыкпайт деп айтпа акындардан. Кызык ойлор чыга берет акылмандан. Чабыт бер чыгана элем эки кызга, чачылсын оозубуздан асыл маржан. Чачылсын оозубуздан асыл маржан. Экөөбүз тең аргымакта ярыштайлы. Антпесе келден түшөр арыз кайгы. Эрегишип турушкан арка жакта эркектерден эми биз алышпайлы. Эркектерден эми биз алышпайлы. Чолпонунда элимден жана берген. Чоң жыйынга төгүлөп жага берген. Учугун ары көздөй улап кетчи. Улантсын деп кезегимди сага бердим. Улантсын деп кезегимди сага бердим. Каяктан айтыш болмокчу, жамактың айтып тең бөлбөй. Айтыштын шаңы чыгабы эже, ак калпак кыргыз эл келбей. Экөөбүздү чыкты деп эже эркектер түйүлүшсүн пелмендей. Кыздарга кызды жупташты элим, бизге бир дагың эркек тең келбей. Жеңишбек Элмир барысын майрапам жалгыз качырчу, айтышта бир даң эр келбей. Таймашып барын жеңели эже, тарууну тоок тергендей. Батыр сынган эрлердин барысын алып түшөлү, Манасты сайкал жеңгендей. Медер туткан элимсен, меримиң төгүп бер көлдөй. Эки кызың колдоп ал элим, эркектерден кем көрбөй. Убакыт 15 мүнөт бар, учуп кетет бат эле. Өмүрдүн ошол мыйзамы эже, өмүргө өлүм кас эле. Эки кыз чыкты кайтышка, кыз деген элдин наз эле. Кээ бир балдар кыздарды барктап кыздай сыйлабай асылып алат таза эле. Акылдуу чыккан эрлериң кыздардын тагдырын бузуп талкалап, кайра бузулду деп кыздарды өздөрүн коргоп калкалап, ак болуп чыгат бат эле. Ошол эркектерден биз дагы эже козгобойлубу маселе.
birdeme dese gerek. Başыңдың орутқан менен эркектериң бала белди катын жолдо деп кете берет. Бала белди катын жолдо деп кете берет. Канчалык көп болбосун билгенибиз, баары бир эркектен кем бир жерибиз. Анчалык эрлерде жамандаба, акырың эркек болот тийгенибиз, акырың эркек болот тийгенибиz. Эмгеги зор экен го ойлоганга, эркек байкуш жаралганбей кордоганга. Биз аялдар каяктан жаралмакпыз, эрлердин кабыргасы болбогондо, эрлердин кабыргасы болбогондо. Сындасак тилден бүткөн келтек турат, эрегишпей эрлерге берсек кулат. 15 мүнөт сындап алып кеткен менен бизди сынар артта 15 эркек турат, бизди сындар артта 15 эркек. 15 erkek var deysin ece, tilingdi tişke takkatıp. 15 yıl alar ırdaştı kızdardın jaman jagın kakşaşıp. Kızdardı göy göy degende ece, gözümden turçu jaş taşıp. Anda gör gözüp göy göy aytayın, ozumdan ırlar aktaşıp. Göçölördü karasan ece, jalan kızlar turgan jok, kızdarga kızlar çaptaşıp. Erkeke erkek süyöngön karaşpayvı taktaşıp. 15'i birdey gelişsin ece, turuştuk berip ırdaymın tuşamıştay aksatı. Karaldım bala belde deyt, katı gün ece memle deyt. Anda joptu bereli ece, uğuptur emi sen emi. Jolda kalgan ayaldar sizge jolbors töröp berebi. Karalbay kalgan kızların kabılan töröp berebi. Ar jerde жүрgön alsızlar arıstan töröp berebi. Biz tigen oşol erkekler başkadan bakıt izdese, anda bizge emne geregi. Jetelek bije sizge bugünkü gündün kabarı. Azır kaken akın aytkanday, art jagынан karasan Argınbaydın ayalı. Mangdayынан karasan Marat Bayken bayağı. Ayaldı tuğrap erkeklerce Algubattan tayabı. Genilerdin tukumunce ece geyler bilep kalavı. Düşmandar gelse joperçü muştumdar kayda tüyülgön.
Mırzalar alsız zamana ece muңzar boldu üyülgön. Arak menen pivogo aşkazanдар giringen. Kırık çoro patriottor dep kızdarga batır türüngdön. Kırgızmın degen kuru söz ece 40 kız dele korkpay sürünön. Kanç erkek jüröt arada ece katındın geypin giyingen. Жигиттер жердесиңер айдасыңар. Жаманда болсо мейле пайдасы бар. Таламыңды таласаңдай тунчукпайсың. Кыргыздын жигиттери кайдасыңар. Кыргыздын жигиттери кайдасыңар. Erkekler eşsiz dep çoxtadın ba. Eşsiz kız uşul sözge toxtadın ba. Mağızın bilbedin go jigitlerdin. Manaska söz diyet dep korkmadın go. Manaska söz diyet dep korkmadın go. Аталап чуркагандар энең деле. Атасыз кулап калар кемең деле. То жүрөктүң эрлери бес болбогондо 90 бала жөн жеринен өлөр беле. 90 бала жөн жеринен өлөр беле. Aldagı sözlörüңdü açıp berem. Erlerdi jaman desen jaşıp kelem. Mıydamı uşul turap bul jaşonun. Mışık mayga jetpey жүрүп сасык деген. Mışık mayga jetpey жүрүп сасык деген. Андай sözlerine toprak sal. Argımaktın arasında koturat var. Göyrön kız jigitlerdey tengin albay. Gözüngön uçmasa ken osurak çal. Gözüngön uçmasa ken osurak çal. Irlarың boldu başkaça ece ıymanın boldu taptaza. Jaşırıp emne kılamın jaman deyim da jakbasa. Jakşırlar çıkmak ozumdan alar жаздыкты süyüp jatbasa. Jakşı kepten aytmakmın. Genderimdi gazbasa, cerlerimdi satbasa, tenderimdi saktasa. Toqson bala so jürmök ece toң jürök erler atbasa. Ay köl kalыс manastay bir öden bolu albadı. Söz diyet dep atama kızık boldu ecemdin manastı misal salganı. Jaman debey manastı maydalanıp buzuldu urpaktarı baldarı.
Men emес sözdü manaska eje tiygizip jatat balдар ey. Barakelде, қолдайлы. Мырзаларга бул күнү мен элең эмес манастын эже тарынып жатат арбагы. Билсеңиз эже эркектин азыр бир аял эркек онунан. Жесир аял көбөйүп эже жер тайбаса экен огунан. Жалгыз жүрөм ай карап эже жакшы эркектин жогуна. Куйкум экен сөзүңүз эже куйгандай бекем монолит. Жарыгың айча бола албайт азыр эркектин бары фонарик. Эстүү ырдан ырдачы эже элге тарап кетпесин эфирдин бары санарип. Ошол чалды айтасың эже даратты бузган сөздөрдү давай не будем говорить. Айтқан сөзің себеп беле, қырғыз қызған орыс негир керек беле. Жаман десең біздің өзімізден мырзаларды, башқа өлкө жакшы эркегин берет беле, башқа елдер жакшы эркегин берет беле. Barakelде, barakelде.